Mae'r siopen llawn o bethau wedi gwau ar hyn o bryd, yn dyn o Helen? Pob math o bethau. Hyd yn oed pyjamas o gwnosys wedi gwau. Allai feddwl am ddim byd gwaith cynnau. O fi wrth y modd. Fi licio bod yn gynnes. Fi licio pethau cwtsi, cozy. A dyna beth efo'r dernydd siwr o fod. Ni ddim bod yn gynnes, ond y teimlad na cyffyrddus cwtslyd a mae'n rhoi i ti de. Yn union, ie. A fi'n credu mae gymaint o ddewis nawr o hyd yn oed trwsysau. A does dim rhaid i dillad wedi gwau fod yn dwym. Mae'n dibynnu beth yw'r ffabric, beth mae wedi cael ei wneud, pa edau maen nhw wedi defnyddio i greu'r defnydd. Felly mae dillad wedi gweu mae yna spectrwm eang, felly just bod yr math na o weiad yw yn hytrach na bod e'n wlan. Ie, chi ddim yn stwff di cosi, o'n i am ddweud y gwlan, fel rhywun yn addiadol y meddwl de. Nawr, mae Christine fanna yn y lliwiau mwyaf bendigedig, ond y lliwiau mwyaf clasurol hefyd. Hollol clasurol, a na'r peth sy'n lyflu. Mae'r pethau wedi gwau, mae cyfuno nhw gyda'i gilydd, a roi nhw hefyd gyda ffabrigau gwahanol, felly chi'n cael y textures gwahanol yma. Ond mae'r siwmper yma, mae sawl texture o fewn y defnydd. Am beth sy'n neis hefyd, mae bach o elastyn yn y gwead yn y ffabric yma, yn y siwmper. Felly mae'n cwmpo neis, mae'n dal pwysau neis arno fe. Mae'r lliw camel yma yn siwto rhan fwyaf o bobl, ond yn hyfryd os oes gwell goled ych chi. Ond wrth gwrs mae'n siwto i bawb. A neis hefyd wedi gyfuno gyda lliwiau llachar, ond i ni wedi rhoi yr hen ffefryn, yr leopard print. Felly mae hwn yn hyfryd, rhoi sgarff, clymu'r lliwiau at ei gilydd y du gyda'r tan. Ond mae'r lawes yn y siwmper yma hefyd. Mae bron fel siap, blowsen, just bod e'n siwmper. Felly mae'n smart, hyfryd ar gyfer gyda'r nos os ych chi ddim eisiau gwisgo lan cyment. Felly mae hon yn hyfryd, yn siwmper smart, ond hefyd yn gyfforddus. O ti'n sôn fanna, ti'n gwybod bod na elastic yn ni, felly ti'n modd. Ydy hwnna'n golygu bod yn golchi yn well? Wel, mae hi ydy, a mae hwnna'n rhywbeth pwysig iawn wrth gwrs. Diolch, Christine. Mae hwnna yn bwysig iawn pan ni'n prynu dillad wedi gwau, bod ni yn gallu gofalu amdanyn nhw. Os ych chi'n fan o cashmere, os ydych chi'n hoffi buddsoddi mewn defnydd cashmere, wrth gwrs mae hwnna yn cymryd gofal dwys a i fi ofn mywyd o'r golchi. Dwi wedi bod yn euog yn hyn, mae shrinkio jumper a methu stretcho nôl i siap. Mae'n ffit i blentyn 2 flwydd oed, falle. Mae mor hawdd i wneud, ond erbyn hyn mae siwmperi, yn wedig os ych chi'n prynu nhw o'r stryd fawr, mae nhw yn mynd i gallu cael ei golchi yn y peiriant golchi sy'n gret. O hon fan hyn yn drawiadol, y lliw, be bynnag? Yn diwy'n hyfryd, a wrth gwrs y lawes, y puff sleeve yma. Mae lliwiau llachar, a lliwiau falle bydden ni'n meddwl am lliwiau hafedd yn ffasiynol dros ben erbyn hyn yn y gwead yma. Mae hon yn syml, yn polo neck, lot o'r siwmperi yma ar y sel ar hyn o bryd hefyd, sy'n gret. Ond mae siap y siwmper yma gyda'r lawes, gyda'r puff sleeve, a wedyn yn dyn ar yr arddwn. Y lliw a'r siap yma'n drawiadol iawn sy'n hyfryd. A i gallu gwisgo gyda unrhyw beth. Llwch chi wisgo fel lan gyda sgert ar gyfer y nos. Mae dillad wedi gweu nawr yn dderbyniol ar gyfer unrhyw adeg o'r dydd. Ffroc fan hyn nawr, ynddi fe? Ie. Mae hon, wel, gallwch chi wisgo fe gyda leggings neu jeans, neu jyst gyda teits a boots, wrth gwrs. Mae hon yn hyfryd. Mae'n £10 yn y sêl am fargen, felly mae hon yn hyfryd. Mae lot o ffrogau gwlan. Dyn nhw ddim wastad yn siwto pawb, achos yr un peth am pan i chi'n dewis ffrog wedi gwau, mae e'n glynu'r corff. Felly mae eisiau falle gwisgo rhywbeth o dano fe sy'n yn addas, achos neith e ddangos y bwmps i gyd. Felly, ond mae hon yn hyfryd, yn syml a'n hawdd iawn i wisgo. A tu ôl i fi fan hyn, mae rhywbeth sydd wedi dod yn ffasiynol iawn yn ddiweddar fan hyn, yn diwe siacet. A mae siacedi yma ym mhobman, a mae hon wedi gwau. Dyw e ddim yn wlan fel siwmper, ond mae e'n wead. Felly mae e'n gynnes a'r print dogtooth yma. Ni wedi gweld llawer iawn ohono fe yn ffasiynol iawn, a mae'n cario ni mewn. Mae'n atgoffa fi o'r 80au, ond fi'n caru y print yma. Mae ddi'n hyfryd. Reit, mae Christine di newid, a mae hi... Na ti liw hyfryd fan hyn nawr eto? Mae
hon fel coral yn dywi. A beth sy'n neis am y gardigan yma yw'r botymau diamanti yma. A mae lot o'r dillad wedi gwau nawr. Maen nhw'n fwy glamorous. I ni mewn... Mae'n bywydau ni nawr wedi newid. Mae gwisgo siwmper neu cardigan sydd ychydig bach mwy glamorous yn rhywbeth i ni'n licio gwisgo gyda'r nos hyd yn oed. Felly mae hon berffaith. Just sylfaen di gyda hi a allwch chi wisgo hon dros ffrog haf yn ystod yr haf. Gret ar gyfer taflu dros ben, dros achysgwyddau pan mae'r tywydd yn O, i newid. gyda nos, ag ysdi. Ie. Yn union, felly mae hwnna'n yn hyfryd. Ti'n ei fi dechrau mlaen sa ha, wan? Teimlo bell i ffwrdd, dy watch. Ond y neges yw, mae yna ddewis o bob math o brisiau ar gael, ond jyst gwylwch ar ei hol nhw, byddwch yn ofalus ohonyn nhw. Yn union, ie. Helen, diolch yn fawr i ti. Croeso, diolch yn fawr iawn.